Nyob zoo na, nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Txwv muag zaub no ces tus ntshav zaub no na, tus ntshav zaub no rau txuas nyas teb no. Ntawm no ces yog yawm laug thiab puj laug ob tug lub chaw nyob ntsa laj nyas teb na. Ntawm no ces yuav tab tom tseem yuav ua laj tsaug cov yub nyob no. Ntawm no ces yog laj, cov laj no. Pem no ces yog lub tsev teb, lub tsev nyob ntsa teb. Cov zaub pem no los txhawv tag laug tag lawm thiab ces kuv tus tub mus nrog no na. Kuv tus tub ib yog mus dleb paj tsawb ne, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, nrog kuv thiab kuv tus me tub ib mus dleb paj tsawb seb puas yuav dleb tau tib lub paj tsawb coj mus ua mov na. Txwv muag zaub lab txwv no li ces tau dleb tib lub paj tsawb li no coj ua noj na, paj tsawb tim no na. Hmo mas hmo koj mus dleb, thiab koj puas muaj peev xwm dleb? Laiv ob tug. Tam no ces tom ntej ces kuj yog laj miv miv xwb tab sis muab maiv khawb lug ces kuj luj luj lawm hab. Thaum tias no kuj yog laj qhua xwb, tso dlej dleb dleb tom haav u no lug na, tom lub haav khaum sab tim u no lug. Tso dlej sab tim tab sis yawm laug muab khawb tau ces huv ntawm no ne, zem no ces nws kuj txhawv nws dlej rau no lawm. Zem ces nws kuj txhawv nws dlej ne, nws xav ne, zem ces yeej tsis muaj hauv dlej ne. Tsis muaj hauv dlej ces nws kuj muaj nws dlej zoo li no lawm. Tsheej xyoo los yeej tsis qhuav li ces kuj yog tas khawb tau kuj hmoov zoo kawg nkaus ne, hmoov zoo kawg nkaus khawb kuj yeej muaj dlej lawm. Lub koj puas tau hle tau? Tab lub ko, tog xav, tog xav lub ko nws puas tau laug ne? Hle ob lub laug laug tiag. Lag koj, kuv thaij ces kuv tus tub hlais ne, seb nws puas muaj peev xwm hlais na. Tau, koj puas hlais tau le? Tsis muaj zaub mov ces hlais ob lub no coj ua mov na. Kuv tus me tub tus luj luj lawm, xyoo no ces muaj 11 xyoos lawm na. Hlais tsis tau no. Hlais tsis tau ces kuv tus me tub dlaum na, nws cab nws dlaum. Puas dlaum tau, dlaum tau. Moog tuaj tsob peb tuaj, tuaj peb tuaj, hab le tuaj tau. Tej hauj lwm no ces tsim nyog yus dle tab sis yus kuj tsis nkeeg ces cia tus tub dle ne. Khov mas, kuv mas tsis khov koj mas khov. Nplog puas dlaum tau? Ha? Puab puab seb puas puab tau xwb los. Dle ob lub no, dle ob lub no coj moog kib noj ne. Tsis muaj zaub ces hab ib plag moog dle ib ntxwv zaub ntsuab, xawb seb puas tau zaub ntsuab. Tau zaub ntsuab ces dle ib ntxwv zaub ntsuab coj moog ua mov hab. Peb nyob pem toj sab ces yog txom nyem kawg nkaus li lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Yam twg tsis muaj noj li. Ua tau tej ntxwv zaub ces ho tau tej pluag kuj zaub ntsuab xwb na, tsis mas tsis muaj zaub dlaab tsi. Qwj tsis noj, tsis xav noj qwj. Tau hnub noj tsis xav noj. Txawm tau twg ko tias mus tias dle tau ob lub xwb. Me tub mas muaj peev xwm kawg nkaus ne, twb puas dlaim tau. Tus tsawb ko mus dle tes. Ntub tag a. Xob npau npau li ko mas. Dlaim mas tau los tab koj dlaim tsis tau, koj dlaim seb koj puas dlaim tau xwb los. Khov lwv tsis tau li, lwv tau tus ko. Koj yuav ua tau tus tsawb koj luv los. Puas luv tau? Ha, tawv tawv. Koj dlai lub paj tsawb koj, koj dlaim los mus saub ntiav. Ha? Tsis dlaim li tuaj koj luv mas. Puas luv tau? Tawv them puas yog? Os, tseem poob rau hauv, poob rau hauv no hab lauj. Dle tsis tau tes lug lug dle hlais saib puas tau. Tseem poob rau no. No. Lug pem na. Hlais saib puas hlais tau na. Ub, leej hlais thiab ub. Tus no tub tus zaj zaj tau. Tus no tub tus diam diam tuag, puas yuav hlais tau no? Ub, yuav poob los. Ob, tsam lag no kuj tub tsam lag. Tau, tau, tau. Tu nrho lawm, tu nrho lawm. Ub, yog tu lawm na. Mas yog koj twb hle txwm tes koj mas. Poob los lawm, hmo no tes kuv pluas zaj ua mov tes yog ob lub no xwb lauj. Ob lub ntsaag no, tab kuv tus tub tseem nqes khaws twj hab no. Mas koj nqes mus koj laim los lawm. Xyov puas muaj qw na. Ha? Zes no kuj luj kawg nkaus na. Zes hlo tus zes laj no kuj luj kawg nkaus na. Peb tes laj tes luj no tes yeej yog laj luj lawm na, nyob tom roob hauv pes hab roob hauv hav xwb tes zes no kuj ua tau ntau na. Nyob txwv tas li ntawd thaum mas tsis muaj dlej tab sis nws khawb tau mas muaj dlej lawm. Tes nws txhawv niag dlej ntawd tes tuaj. Puas muaj qw? Yog koj twb yog cov qw qaab, cov qw dlaag xwb, qw dlaag xwb tsis qaab. Puas khawv li? Khawv. Tsoom phooj ywg, xav seb kuv tus me tub mus khaws qw ne, mus khaws qw rau peb ua mov. Lawv lawv paj tsawb lawm yog. Txawm tes muab tso ko, muab tso ko plaws lug li nqa. Tes yog cov yub lag na, no tes cov yub kws coj tsa cov coj ua lag. Tsoom me phooj ywg, nej teb chaws mas tsis paub tab sis peb teb chaws tes ua yub lag yeej yog ua rau cov lag no hab, muab cov no coj mus tsau dlej rau kom nws tuaj kawg tes li coj tseb rau ntawm no na. Kuj tsuas muab khaws khaws tes tsis tuaj zoo pes tsawg tab kuj tuaj tau ntom no thiab na. Cov kws nyob lawv ntug hab lug ne yog, nyob lawv ntug mus rau tom hab lug. Tus me tub tseem tab tom khaws qw na, khaws qw coj mus ua mov na. Cov no kuj yog xwb na. Tom ntej tes ntawm no tes yog lub pas ntseg na, no tes yog lub pas ntseg, peb kuj ua tau lub pas ntseg ntawm no luj luj kawg nkaus nyob no. Tab sis ob xyoos tes kuj muaj Hmoob khawb laj tshab ntau ntau hab tes vim tus dlej no kuj tso dleb kawg nkaus lug tso tom lub hav yam pem tab kuv has ntawd lug tes cov dlej no kuj tsis txaus lawm tes lub pas no kuj muab tso coj ua laj lawm xwb. Sab no kuj yog xwb, sab no kuj yog xwb na. Tag nrho ntawm tom no puav leej yog yawm laug tus li xwb. Muaj laj los tsis muaj dlej hab na, tsis muaj dlej tes kuj ua tsis tau na, txawm li tso phooj ywg suav dlawg. Peb tej teb tej chaw tes ua roob hav zoo li no ne, tej laj tej teb ua roob hav zoo li no. Peb tej teb tej chaw tes phem kawg nkaus li ne. Zoo li no ne cov phooj ywg na. Puav leej yog roob yog hav tag nrho xwb, tsis muaj ib qho twg yuav tag tug li. Tim tej no los puav leej yog peb tej teb xwb, thiab cov Hmoob pem peb tuaj ua teb thoob tej roob tej hav no xwb. Ua teb mas dleb kawg nkaus na, tim tej roob tej hav no. Ua teb dleb tag npaum no los ib sab ib cim tes yeej yog muab tej qoob ko sau thauj puav leej lug lawv li txuj kev no na, lawv txuj kev no lawv tas lawv cov roob cov hav tim ko lug lawv lub hav tim kws cov laj ko na, lug txuj kev lug tshwm no, txuj kev lug tshwm ntawm no na. Tes peb lub zog tes tseem mus nyob rau pem saum no na. Peb lub zog tseem mus nyob rau pem saum lub roob no tseem sab tom ntsaus hab na. Pem Pem no peb lub zos nyob pem cov hauv roob ntawd tseem nqes rau sab ntau tod hab. Txoj kev tsheb tes peb khawb rau tsheb cav moog tes yog txuj no ne. Txuj no moog ncig lub roob no, tseem ncig lub roob no moog tau u tes tseem zom lub roob tod moog rua pem u lawm thiab. Ho txoj kev txais tog, txoj kev txais yog moog, peb moog ko taw tes yog txoj pem no ne. Txoj lab lab pem no pem tsob ntoo no, tuaj nqes los tshwm ntawm kws peb dlaim teb no, dlaim teb ntawm tsob ntoo lu lu no nqes los rau no, rau peb cov laj no. Ces moog no txoj ntsa, moog ntawm txoj ntsa, moog no txoj sab tid, ho txoj kev moog ko taw tes, ho txoj kev kws tsheb moog tau tes moog ntawm no txoj ntsa, nqes lub haav no, moog no txoj sab roob rua tim cov roob sab sab tid puav leej yog peb khwv noj khwv haus tim tej no lug xwb. Ib xyoos los yeej yog puag ib ob lub tsheb li. Puas tau yog? Ha? Yog los tau hab. Tsi kheev noj ntau mas, tsi noj ntau qe. Ub, muaj ntau them mas. Ha? Khaws peb lub tsev. Tuab tau ib ua sub. Khaws peb lub tsev hab. Kuv tes keeg keeg tes paub noj xwb. Tsis cia tus tub mus khaws na. Yus tes tub tes tuaj luaj txwv lawm ne, tab txwv mas tsi paub npaj yam tab txwv tseem txom nyem kawg nkaus li, tes tub tes tsi paub yuav ua li cas tom qab no li hab ne. Peb tej teb tej chaw tes txaab kawg nkaus li lauj. Ua roob ua hav, nyob khau sab lug xwb. Yog moog txug tim tej roob sab sab tid mas cua tuaj ntxuaj ntxag mas khau sab laag xwb lauj ib tsoom phooj ywg. Tim tej no tes yog tib lub kaum haav tid tes moog rua tim Haav Tsuas, lub zog Haav Tsuas, moog rua lub zog Faaj Kum tes yuav moog rua sab Tuam Cuaj lawm. Dleb kawg nkaus na. Txoj kev tsheb lug tes yog moog pem no moog. Cas sim neej no mas yug nim yug tau lug rua lub teb chaws no, yug nyob pem toj sab u tuaj ua teb rua ntsaag tej roob tej haav no xwb, khwv yaam twg los yuav muab thauj nce toj no tso rua pem. Yog tu sab kawg nkaus ne tsoom phooj ywg ne. Khwv npaum twg los yug lub neej tog muaj tsi taug li kuv yog zoo li no ne. Yug khwv tau ntau los tsi yog yug ib leeg noj xwb. Tsheb los tseem khu tsheb ob peb yaam li ne, poob ntau tsav ntau yaam kawg nkaus li ne tsoom phooj ywg suav dlawg na. Tog khwv tau ib cim lug los yug tsi tau yaam dlaab tsi li. Dlej txhawv pem no ne, dlej txhawv pem tuaj no, tej zag tsheb yuav tsub lug seb puas pom ne. Tsub tsi tau ne. Kuv lub xov tooj tsub tsi tau lawm. Twb ntawm no nej xauj kuas zoo zoo ne, muaj plaub tsib lub qhov dlub dlub pem tus ntswg no ne, ntawm no yog cov qhov kws dlej txhawv ne. Dlub ncaj rau ntawm kuv tus tub no los tom no ne, peb plaub lub lawv cov ntug ne, ntawm no yog dlej txhawv ne tsoom phooj ywg na. Dlej tawv ntawm no tuaj. Tau lawm tes kuv tus me tub yuav mus dlej zaub, dlej ib ntxwv zaub, dlej ib ntxwv zaub coj mus noj, tuaj tua ib zag nram teb no lawm tes dlej ob peb yaam mus txaus noj ib le ob hnub peb hnub tes na. Tau mas me tub, tau tes lug, seb cev twg tuaj. Koj cov tau lawm. Cev lawm, cev lawm, cev lawm. Tau. Xauj seb. Ob lub paaj tsawb. Ob lub paaj tsawb. Xauj cov qws he puas lug. Qws ne, qws kuj loj hab ne, lug tau cov mov no. Zaub kuj zoo tab sis yog luv taag xwb. Ub, cov noob zoo them tseg hov ntau cas ob peb noob peb ho tau tseb lauj. Cov no mas zoo kawg, noob zaub mas puv li no xwb. Zoo hos cov no kheev lam ua tau ntau zoo yom no mas tau ntau no los. Cas nplooj tob ntau lawm, lawv txob twg tag lawm? Ib tuaj dle nplooj tob no kib noj lawm tag. Nplooj tob ntau zoo no tag xwb. Cov tob nraug no, tob nraug dlaab txawg yog tuaj cawg zoo no le. Tuaj ua phawj mas. Tsuas haj no mus, tsuas haj no hab na. Muab cov tso pem os. Maiv zaug xwb. Ua cas tsis yuav maiv xaa? Maiv xaa thaj mus zug. Tab maiv xaa no puab tham, puab tas maiv xaa ua sai dlua ne, sai dlua maiv zaug ne.